Taem VBTC News i storian wetem midwaef blong Sara Mauri Health Centre long Big Bay Inland, Christina Rapaul Ngesa, hemi talem se health centre ya i nidim blong ol otoriti i luksave nid blong gudfala rod. Health centre ya hemi stap givim sevis long ova 6,000 pipol be sam vilej i longwe tumas blong kam kasem sevis blong helt. Mifala rod long Bisa blong go long taon wetem emejensi hemi tekem 3 aoas. So sapos eniting hapen long pesen long rod be mi mas trae had o staf we i go wetem pesen, mitufala mas trae had blong faenem wei blong helpem pesen antil hemi kasem hospital. Sapos yu wan MP o wan lida blong gavman we i stap lisin long mi, mi stap long Sara Mauri Health Centre long Big Bay Inland long Zone 8. Mi stap wantem talem olsem se mi askem yufala sapos yufala save helpem mifala, speseli long rod blong mifala. Rod blong mifala blong kam kasem klinik, speseli long taem blong emejensi, mifala stap fesem hadtaem tumas. Mifala i nidim help blong yufala, sapos yufala save helpem mifala mekem gud rod i kasem Sara Mauri Health Centre. Mis Nesa i talem se helt senta ya Anglican Church i bin bildim long yia 1992, mo gavman i jes kam in blong risosem ol staf. Hao mifala stap muvum ol pesen i kam, komuniti oli yusum ol kratjes, oli nilim ol bak ya. From komunitis long ples ya oli stap farawe long klinik. Klinik hemi stap hem wan, hemi no stap klosap long eni komunitis, oli stap farawe tumas. Komuniti, famili oli, relatives oli mas karem pesen, oli wokbaot samwe long 6 aoas to 3 aoas, 3 to 6 aoas olsem ya blong rijim mifala long klinik. Tekem 2 dei olsem ale. Yangfala ya i talem se taem rod i no gud, trak i no save help taem wan mama i wantem bonem bebe. Ale samtaem oli no gat trak, ol samfala trak oli no wantem, rod i longwe tumas. Samtaem oli no wantem tekem woman we gat bebe. Long ol hil, trak hemi kalamap, hemi mas samtaem. Hemi save karem ol sikman, hemi no sikman, ol man, ol papa, taem ren taem olsem ya, trak i no save kalamap hil from oli raf tumas mo oli glis, trak i no save kalamap. Olsem hemi wan bigfala problem olsem long Big Bay Bus, hemia nao hemi rod. Klinik ya i stap longwe long plante komuniti long Big Bay Inland long aelan blong Santo. Brenda Daniel, VBTC News, Luganville, Santo.